Te iyan last station, Vastral Gam. Umule elonge ami Thaltej Gam sittun udo gurinei iyan elode. Te tun Auto World Vintage Museum ami sajette, puron puron gari se museum sajette ittun. इधर रुको, इधर रुको, इधर आएगा। Ittun 7 kilometers, 140 tenga lobak, Uber. Uber tumi goccho sangadik gurinei helpful, mui sob somoi Uber use gorong, Uber. Ola-o noi, Uber use gorong, Uber. Te lungei Gujarati bhajadi lega age tara sini vintage car gurinei. Te indi restaurant age, iyeno dol age. Dam obode ai. Te gariyanot utton 1000 tenga lagede udile main. Mui ami no siri somoy nei hinitte. Thik age. Video recording guri ar hara no don bidire. Indi guro garai mane parking guri pare, indi restaurant o age. Te indi so restaurant. Vintage restaurant. Dam obode ai. O haror icche mela soler. Welcome to Gold Dana and ring ceremony of Kartik and Koshali. 5 November. Te belok videography guribar mana gocchon se security une. Te senotte video bej guri no parong. Te mui photo tullong, te tumi photo un seba de ai. Te photo sini se mane mui music baji dong, te tomar alsi no oribo. Sangadik guri dol dol agon, sibe bile Gujarati un, Gujarati un sangadik majon de. Te mui music baji dong, tumi photo un so ai. Iyan olode Ranip metro station. Lungede ikkunu, ittun bus duribar sebong. Orbit Transcorp Plaza, iyan olode ugure hali hali age, andar tole hintu age hiju dogan togan hi age. Metro station ane just 87 meter uon. Te indi olode city bus stand o age, auto age, duniya bor indi jebakkoi. Te ittun bus an duribar sebongoi. Te iyottun hissu no hinilong, hintu jeyongoi, diri obong ette. Bus station-ot jer, 7:30 baji saribo, ekkunu 7ta. 7ta baji orte jebongoi. Ei jebongoi bele ekkunu.